Okay, so seo mír népon go dó agus mír seo tá mí chuna bheith fechant Circle agus Tascóga. Now a rís nó an mír dhearnach níl ri mór an nua an seo ach go bhfuil beidir go gcuireann siad ceisne gur gad beáin smaoine bhí ana fuair. So an rud a dhéanamid ná tá nóid amach le cuiseach éasca agus seo Circle, more or less. Lár faointe an Circle agus má tharraingí míid líne ón lár faointe go dtí imlíne an Circle tugad míid an ga ar sin agus an ga tugad míid symbol R beag tugann sé an béir le radius. So le Circle a rís achar Circle agus seans gohfuil tú garí begáin búrtha faoin méid chomódí difriúla atá ann tá siad ar fad sna táblaí matematica ní gádat í seo ar ealamm de glanmheabhar in éair. So chun achar Circle a fháil tá R i gceist agus R cearnathe atá ann agus tá rud eile atá ann ná bhfuil tú leis hena féin agus is ihar speisialta atá ann ar Dr. Pi. Pi seans gohfuil is agat is féidir é scríomh mar 3.14. Nu is féidir é scríomh mar 22 mar chudán. Nu agus tá sé táchtach an ceiste léamh uaireanta íirtear ort an hibreacha seo úsáid uaireanta íirtear ort an knappe ar de R a bhain a úsáid agus tá sé gargalóir de 3.14 ach a bhd níos crinne ná sin, so tuair sé freigra difriúil ag bra ar an úsáidan tú an knappe ar an R a bhain an éiver 3.14 nó 22. So bí cuairmach lei sin le dul. Achar Circle, Pi R cearnathe. Imlíne Circle an son a rís tá Pi a gceist agus tá sé sa táblaí matematica dó Pi R. Más achar Circle umláin Pi R cearnathe. Má hasní muid a fechant ar Tascóg agus Tascóg is dír gan a slice of pizza nó piece of quiche nó péiread mar sin. Tá idan éigent an seo agus tug míid X ar an ilan sin I céim a rís seo an ga, so tá mí díreach tréis má úsáid an dabbaáin difriúil tá mí díreach tréis an Circle seo a dhearra agus písa den Circle a bhainteach. So tá an R fós ann is fós R ga Circle atá gceist. Agus téan an stúa thugtar seo it's an arc nó stúa ó A go B. Achar an Tascóg is codán é seo is páirt é do Circle umláin is codán é do Circle umláin. Cén codán atá gceist ná tá 360 céim a Circle umláin. So an codán don Circle ná X haar 360 péméid céim a donsa. Agus é sin a bhéadú fá achar an Circle umláin. Cíadú gan cúpla nóid nuair dhéanamí cúpla sampla go dtír cattá gceiste go man seo. Agus a rís an rud céanna le imlíne más dó Pi R imlíne an Circle umláin imlíne an Tascóg nó fad an stúa a léitir ar ná X haar 360 fá dó Pi R. So, déimid cúpla sampla desktopig just chun an úsáid a bhaint as na rudí seo ar fad. Sampla héana atá ar leathnach 248 buine míad tríal as an ceist sin a ragart agus mór atá ann ná cruth mar seo. So seans go bhfeiceann tú cruth mar seo beidir ar inóga I fuirgnamh móra galanta nó sépéal nó ag mar sin. Is drunalóg atá a gceist in áir just tá mé chun an beidir an líne seo a bhainteach agus ní cógamach an líne sin a gom. Sin an sais rud atá a gceist. So is drunalóg é in áire agus le Circle ar bhór. Cad é imlíne agus achar an cruth seo.
Tá som leis an imlíne. Well, imlíne an drunalóg mas é seo 28 cm ar lehead agus 35 ar iarde. Imlíne an drunalóg sin 28 ar bun. Móide an 35 ag dul sús an taobh 10 an so. Móide an 35 ar an taobh seo ach níl míad chun an 28 an seo a chur an árbh gus ní hé sin páirt do imlíne an cro omlan. Agus an son ar bór tá an le cearcail. Nis chun imlíne cearcail oibreach caiimid ga an cearcail oibreach. Cad é ga an cearcail seo? Ní deirtar den. Nu an deirtar. Mas é seo láirmhaointe an cearcail sin ga an cearcail. Agus tá is againn go bhfuil fad omláin ó seo go seo go sin 28 nach é. Tá bhrí sin ga an cearcail ná 40 le an fad sin. So sin an drunalóg ga an cearcail ná an cearcail omláin bheith sé 2 fá pi fá 40 ach níach le an cearcail. So maybe reinmid é sin ar 2 nó mé 2 mid é fá le péislí. So 35 agus 35 seachtó agus 28 sin 98 den 3 dína dír an seo. Agus le fá 2 sin héan so dat fá go le héan fá pi fá 40 agus úsáid míid sa seo an 40 atá ar an árbhán ní úsáid míid 3.1 cehar nó inar mar sin. Tugann sé sin 98 móide pi fá 40 hart ar 3.98 Tá bhrí sin imlíne an inóg seo más in faoinóg atá ann ná cé da héan agus déanaid é go dtí an centimeter is gire. Tá bhrí sin is 102 centimeter tá don imlíne. Nus cad faoi achar. Sa slí chéine ar an tlí chéine achar an cros seo ná achar an drunalóg agus achar an drunalóg sa cá seo sin 28 fá 35 móide le an cearcail. So sin le fá pi r cearnathe agus r tá sa gcuine is 40 Tá bhrí sin an achar ná féocht fá 35 ná Kan we árbhán áil féocht fá 35 98 agus achar an lechearcail ná 308 Tá bhrí sin achar an inóg omláin ná 1288 cm cearnathe. An dar sampla tá sa leabhar ná má tá stúa agat an tascóg so páirt a cearcail 60 céim an uile atá anseo agus tá ga 40 aige. Cad é achar an tascóg? Well, achar tascóg ná x thar 360
fá pi ar carnathe x a cá sin seasca an bhecinn tú chattá gceist cad a bhí a gceist go nuair dúirt mé codán don ceirceal seasca céim as 300 seasca bhfuil sin éon séú don ceirceal so tá éon séú don ceirceal umláin againn agus an achar a bheith sa ceirceal umláin ná 40 cearnathe fá pi so sin 650 agus éon séú don ceirceal umláin so bhrainne sin ar sé agus fáin tú céad sa dó punca sé a dó chuig nó céad sa dó punca sé go áitehhaing deacú centimétre cearnathe. Imlíne an darport má fad an stúa so fad an líne cuair seo ó A go B agus fad stúa a rís it's x haar 300 seasca so codán éigean don ceirceal fá dó pi r seasca haar 300 seasca fá dó pi fá 40 so sin éon séú don ceirceal umláin agus dó fá pi fá 40 sin 87.9 sé dá bhrí sin fad an stúa in umláin ná 40.7 centimétre agus sampla tapig go bháin eile achar ceirceal éigent deirtear le go bhfuil sé ná 3.8 ceathair centimétre cearnathe cad é ga an ceirceal well achar ceirceal ná pi or cearnathe agus tá is gan bhfuil an achar codrum le 3.8 ceathair dá bhrí sin tá pi or cearnathe codrum le 3.8 ceathair dá bhrí sin tá or cearnathe codrum le 3.8 ceathair rointe ar pi so tá or cearnathe codrum le 3.8 ceathair rointe ar pi sin 255 agus dá bhrí sin tá or codrum le fréamh cearnach 255.87 nó 60 thart ar 60 ok go mágad